akan dilatih oleh Sanggar Seni Agung yang merupakan sanggar tertua juga di kita di Nagari Gunuang dan juga Kota Padang Panjang. Wajah-wajah kolaborasi beberapa kelurahan hadir pada malam hari ini dengan rentang umur yang sangat produktif, anak-anak muda. Sairiang balam nan nyo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam dengan sambah, salam lalu sambah kumbali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si cerek di tapi banda, kok rabah tolong tagakkan. Kami ketek baru baraja, kok salah tolong maafkan. Kaik bakaik rotan sago, nan takaik di aka baha, tibo di langik tabarito, tibo di kami jadi kaba. Alam tarantang alah barisi, barakaik puti saedan-saedani, mako badirilah pakarjaan di tiok-tiok nagari. Dusun endah medannyo rami, aia janiah tapian suci, kampuang banamo Erak Gombang, taluak banamo Siku Dato, pulau banamo Rangkuah Dayuang. Labuah lacah cindai bajelo, labuah panjang siku basiku, paganyo pudiang aia ameh, jiluang barumpun-rumpun, pudiang kuniang babatang-batang. Raso ka randah rang patinggi, raso ka tinggi rang pangkasi. Bapuluah urang manjagonyo, tak buliah urang lalu linteh. Itulah nagari nan balingkuang aua, kampuang nan balingkuang jorong, dalam jorong ado nan tuo. Ikolah curito nan kan kami bawokan, nan bajudul Wahab Sutan Mudo. Sungguah randah ilah pamenan mato akhiraik usah dilupokan, akhiraik usah dilupokan. Waden nan bagala Wahab Sutan Mudo, buek ranah kampuang tabek. Itam putiahnyo waden nan manantukan. Kok itam nan nyo aden yo itam, kok putiah nan nyo aden yo putiah. Batali buliah den iri, batampuak buliah den tiang, batambang buliah den nasa. Babanak ka pangka langan, bautak ka ampu kaki. Dek bansaik sabansaik. Si Sutan Mudo duo jo diri. Sama manunggu urang. Pangaleh, agiah malah pitih taranai wadu. Ama alah pacah, kito pulang hanyo lai. ati, urang manubuak senteang lambilah, senteang lambilah. Kurang manubuak senteang lambilah, senteang lambilah. Sutan Mudo, kalau caitu kato Sutan, mari kito turuik kawan nan lamo. Nan banamo Pandeka Tani, duo jo diri Pandeka Udin. Kok ado di sinan budi nan marangkak, jo aka nan bajolo. Eh, alah, kalau kau alah, dari dua, kan dari dua. Kamari cari nyawa kau. Eh, Wan. Tengok, Wan. Ni ado urang Pak Saleh. Lapau. Judin. Ado. Ni ado urang Pak Saleh. Judin. Ma. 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 Ni ado urang Pak Saleh, eh. Eh, ndak salah nyo tadi nampak di kadai sampiang tu, ah. Weh, samo jo urang dia. Yo. Judin. Ndak tahu ah tu doh. Lamo lagi bacari panyawa dulu. Bape ado, telepon ajo, Pe. Oh iyo, batua juo tu. Yo, Sutan Mudo kan proyek so tahu so tadi mah. Oi, jadi, jadi. Cak ngecek je jaleh baduo le nah. Ah, jadi. Kamari lah talek. Di ma ditunggu? Wah, tunggu di Banda Kariang deh. Banda Kariang. Yo. Dakek ma Banda Kariang, wah? Dakek pos ronda. Pos ronda. Jadi, jadi, nah. Jadi. Ah, den tunggu situ ya. Capek, sek. Oi, tolong, tolong. Oi, aro. Oi, si Udin, si Udin, si Udin ngangak. Si Udin ngangak. Yo. Oi, jadi, jadi, jadi. Kunci di sampiang gua. Jadi. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. See you again. Ah, see you. Salam dek kawan lamo den. Betul, Cik. Ah, tu apa lah? Si Samuik si Salimbado. Ah, mantap. Oi, ganduik dalam bola suo. Oi, ado lah pantun. Yang ado pantun. Ah. Rang dangan deh. Rang danau nak ka Sigando. Mancari kayu be ka Bijuak. Caliak ka ateh Samparono. Caliak ka bawah Ampuang Bagiluak. Buek rakik jo kacamata. Padang-padang sagalo lapang. Tu paruik tu dorong tu. Nampak dia. Dorong dah. Hai, paruik dah mama. Kecek nang kamak ni ko. Weh, angkau pantun-pantun tu ko, syuting nan ma nan kecek kaden ko. Ah, kan nan takah tu. Tawaleh-tawaleh sampai den. Ang hubungi dulu tu, antar wang. Den Roger lah nak. Ah, eh. Itu Roger. Lai. Nan punyo Pak Satpam dah. Ah. Nah. Tu manggaduah panti karajo. Acak nanyo. si Wahab tu nyo karajonyo jadi bambok, bamadiang, itu je nan turian. Kan bacewek? Eh, iya. Hoi. Akan aja nan kurang. Lai banyak. Banyak yang ndak. Lai 10 juta samini. Dapek, Jen. Jadi. Ado kalau ndak dapek. Berarti ndak. Awak namuah mediang gaek kah, Pak? Urang ka den idiangan. Apo tu pulo? Ang mudo, ading ka mati. Ah, tu. Ang sato lo diam, ang. Tek, Tek, tanyo ciek yo. A namonyo ko, Tek? Ah, iyolah, ndak lo nyo moderen. Ndak jadi nyo tu. Tanyo ka awak. Wan, a namo ko? Godok. Ah, itu doh, ado nan doh, Pok Li tu. Ah, jadi. Pizza. Ah, iya, iya, iya. Hei, danga, danga. Apak wali ini nan hebat. Uang datang sudah. Muncul ka pakai lambo tu. Gaek. Antah bialah nyo ka mati, bialah. Bialah. Mati lah sato dia manggali pasaro suak. Weh, dia cakap tu, awak ka mati lah. Lai tahu ang tu yo. Lai, ko pinjaram ko. Pak Wali, Pak Wali, ambo, ambo, weh. Ko namonyo nan pizza kecil urang tu, Diang. Ah, weh. Ah. Aduh, arunnya. Ang makan ang godok pinjaram. Itu dah jangan lihat dia. Eh, iyo pizza namo tu. Weh, kan pizza. Kilo, ah. Ini kilo, ini kilo. Nama, ah, iko ado pizza. Satu lagi, eh. Iko ado pizza, Mak. Lambok, lambok. Lambok. Diak kanduang Siti Ramalang, ubek jariah palai. Mandanga kaba tantang si paja ketek, oi, indak doh sanang di dalam hati, oi, indak doh sanang di dalam hati. Manuduah balang kamari capek, oi, Kalau ado pitih pambali oleh baa caro, Pak? Alah maliang, Pak, iyo. Indak, Pak, tariko, Pak, eh. Sakarek surang, Pak, ambiak, Pak, coklatnyo, ambo nan putiah, Pak. Tolong capak, urang tu talok ni saratuih, Pak. Arago kue ko bara awak mambali cetek tadi? Antah awak pai maambiak se tadi nyo. Batua isinyo, Pak. Ndak bisa turun doh. Deh, Pak, turun je lah, Pak. Jalan sikinan se lah, Pak. Oh, pizza tu sita matuih dah. Iyo, Pak. Pizza buatan urang Amerika tu. Ah. Ko buatan urang Kubu Gadang nyo. Iyo, urang Kubu Gadang. Iyo. Tapi, Pak, pizza samo kancik nagari juo rasonyo, Pak. Pak, caro, Pak. Iyo, kurang lah 2.000 matuih. Eh, kurang iyo, Pak, 2.000 matuih. Ah, tapi awak tadi mambiak es lo, Pak. Tapi jangan bayar, Pak, dah. Matuih lah laki tadi mambiak duo, Pak. Banyak biak lanjut. Ah, kurang matuih. Gulo-gulo aja. ko, Pak. Pak. Pak, iko kue dari ande ambo dulu ko, Pak. Iko, Pak. Tapi ambo maliang tadi. Ado amak ni nak pitih tadi. Ah. Kalau ado amak pitih ambiak tu, ambiak tu. Anak nambah tu dulu jatah je beko, Pak. Ni, makasih banyak, Pak. Dia nak sampaikan dia tu dah. Jadi, Pak, batua, Pak, ambiak pitih duo, Pak. Hei. Di baliak gunuang tandike aia taganang di muaro. Jikok kok dirantang namuah panjang, kok diputa nyo singkek. Eh, ambiak sakiro ka paguno sanak, eh.